Hello guys, tini hanyo hai faisho faika tini ang tameng kai hai to vlog log nai thoi khai mang lak tam kai ang tini nok log ni no vlog kisa te frung si won no nai to ani sam khlai ma ro kisa parbak saka sabut khai no nai to khai subscribe khadi share khlai din tar manai sung no parbak saka ni do tini ingai ang sini nok kisa poriskar khlai jang mani do kai tam kai nok mane pharia baruk suka bla tam kai Ngone 4-5 maas kai to halo no porjar khai se ge sru saga saga simi na bosang simi pharja gota atui rokta engga bung tini porskar kuna kini kisa porskar jari siwan no blog na tini kam gap sak awon kisa porskar kaman ka atui rokta abro nok nai to ni spy nok sara nai to hai no ge bro lok nge chuma share khai di subscribe khai di ta kana hamja mung di sini video no nai to ni ya phane simi busuk thak nok jotono heda ban tara monai no tai chuno support khai di heda no hamja mung tam kai sajung bala boni bagoi duita nok tini porser khaina hois tora saga kaisa tong do ka torani nok ojaga sagang porser khai kata ang mani lok o hamya mani lok mo khaido baba khai ani baba ta mane ani busa jukta ani baba ang bono baba hinendo kai bora kai khosa ta khidi rok ni chau bo kana bo hamjak pota ati mani no gai nok mung to da pata ko ti kin chikan jai lok thung jai lok mani lok rok no khai pharok ingo bai thumbu sabai bala nai to no jotono parbak sa sabut khaji do tara manai no jotono sini borok no naya sak mane paya sak nai to ni suba sok di no jotono parbak sa norok bo hamja mung lekha je sung ba hai da ba te borok mane tebo kotor kai khlai man kam ti rokta sinong table dining table lagen dressing table dressing table mani bera jangai ta o jaga na o botor kasak botor bang masne ni gari o bunyo otiro phaibo khani jamoni paye eborok ta ngai bui pat toni jonta bui otiro phaike lo tiro mane chwarok ne na khai kai ni banta logi wano suba so khai ta ani babu help khai borok khai no sajungba ngoi thango sere thango samu khaina logi botong na sai lok bai phun aram nang ya bani mabai na logi mo sako bau khayo ma defon bokki sorry cost of lawan mabai sai rok bra video ti samane zoom lok du hengi do camera clear ang clear ung thea ung yang thang ta bani mabai sa logo zoom lok du ngai borok nai to nok trasung jatona parabak sa sini video no tebo pa tini belai no ani nogo tini belai je mane pungo mang khata ja mane hamya lok mang khata ti lok ta mane hamya bata o hadrui lok poribeg lok paper rok umte kagos sok ta ati lok ta mak porskar khake mang khata bare tefono no bisi tongmaya do taminge satung tung bolte satung kudung ongai chung tongmaya no duita lok fan tong do ei thamege tinta siring pen duita tongmaya tefono patung thangu bat nge chung do umti bere satung tu hai chung biding no thang ta mora sa oja thang lok lai tong ta baba thuman jaga oja ka thana do ga jaga tongmaya dewa no bla saga ni go parawa balai itu mega thege wati vega tini kai berai kutung liu ni ko parawa wa no fa do li grai lo khoso o sui tor lo do li grai lo kalai jak si no enga ba phalo go yang kai ha se ham dia bono tang ja heda ba enga ba ka mine khoso na hu ate lokta tefono no bole ba ya baruka tin chai ma sung dong ha nok le pa jaga da sin no lo so ham ta ya norok no wi tung sin no ro bo tin jata no phung ba kin rong nai tong ni ta hai da ba sini borok no norok nai ji parbak sa jata no support khaji dara mana in norok jata no khalok ta ba ji jata support khaji inge te bo sung bo hai da ba te sa
kaham kotor kai norok boy video sana man suman rok support kai kai heta bati rok ta tahu bisini jabra rok mane kagos aborjona kadi bai khe mane nok bisini ta o yango mai songjak man jagani yango phalna tongo tabo phalnai pharoi tongo ta ang jaru waisi bo nok se phaya bo berai jak tong nokono mai ni songjago pati rok ta Gandhi no kote bedla hadri ngas tu mana ke tong mania hadri ni bawai tu jige te hadri mele beta atin no tu kana kai tone bui hai building no bui do sini no to jong satung tu baba sono ko simi sang building no abon no dai sini no kon jong ma to ro no mai ni song jalon to ta jong sing Gandhi no lo no kini no wai kan jato bahai sin no khai da ba sung tong no lo tabung kai mane phalbai nai kha phalbai yang tikisa ko onya jaga thangnai ta tebon taboro phalbai tangno ka tangno kompre no kai kisa phak tanga nango kona koni yang mo kona koni berai jabung kha berai phar jaga bola je hadrui mar pa hadrui le ma bad mungsu ka pura hadrui sinogo mar mungsu ko hadrui bui hadrui ngala ko Sinok lo ko chu bui to baksa to tong la kam hai da se se chitara sinok o kham la je chu kitara Narok sin video no paya sak nai tani nara monai chini an takhu bhoksu jotono parbar sabai jan sak songon an dolo go jotono sakut khaje hamjang mong ni hai daba lokan pai sap tung ka tabu khai nok bising phalbai ga tabu je nok bisini je aborjona kera bailebo abon wai tabu tabu khai ani boroi sagon srai si video khela nga ta je nok bisini aborjona ka tu ta nok khara jama ga nga nok khani kisa pharo nai ta bailebo Nokai jung nok diu. Akan cameraman bokai jung nok di. Ni nok satu no. Lisan ya pen. Kam si ko pen ang phal ho te pono. Bawa ni pen ta. Sarai busan ni pen do. Bo mo war zoom di hoi teran lama na haru. Kemo na men. Tao kai tu hoi bale wo nokrawo.
Coba kita berjalan itu tak parah itu polisi kabo. Dari kamera flik kayak itu bos, kamera kena nih selain lah. Angker sih pun buzu kuisi. Apa tuh macam tolak hal hoga bo. Dari bangsa kau mah. Bismar gua saya sama kan, nak kerana mana nak bising farja bela tu kan, farai baru kan. Yang macam macam fano hai dah bah. Farbe kita bu mula bu kasu video khai jadi tu kisah tu front sih wano. Nak ngai tu. Mana tangkap video korang tanah yang mana berapa ini. Aku ni edit log khai tu boleh edit log khai yang edit log khai nung ya. Ani je tu sahaja nu serap dulu. Eka kamu rasa kan ni. Orang video dia mau itu dah tidak. Saya aku mau tahu lagi bawa jaga. Tu kena fiber orang jaga nak paid baik sukai jang tu saya paid baik dalek nak mana.